Distribuendi. Bis me tuae delectarunt litterae, partim quod essent mirum in modum elegantes, partim quod eximiam quandam in me benevolentiam prae se ferrent. Pars ingenium, alii corpus exercebant. Duriuscule dixit Sallustius, sed eleganter. Utrumque fratrem alienavit a sese, unum morum asperitate, alterum sordibus. Corpore atque animo constat homo, alterum cum pecudibus habet commune, alterum cum diis. Neminem non lacessit, hunc scriptis, illum conviciis, alium minis. Hunc negligit, hunc odit. Verum id magis in carmine quadraverit. Geminatio verborum interdum habet vim, leporem alias. Cicero. Alios assentatione delenit, alios muneribus corrumpit, alios promissis illectat. Modo ait, modo negat. Interim obiurgat, interim inepte blanditur, quod quidem Fabianum est. Nunc neminem admittit, nunc omnibus occurrit.